Ita, isagot mi kada ko iti istorya ana paulwan. Idinaturog ni Ama Bubod. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti Mortal a Hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipogpog! Aday ta. Narnakanan ti turog ni Wonder Bubod. Kasayaatan ti panaginanana. Naan-anay nga ina na ti kasapulan na. Tapno mapasubli na ti normal a pigsa ti bagina. Kastamat ti normal a panagpanunot na. Anya nga ti tataulan ni limbas. Amangan no adda sa bali at tawa makitkita na. Sino ti umay dito eh? Itikas ti nga oras ti rabi. Apag iso at nga ti rabi. Amangan no saan agagangay at tao ti makitkita na. Kasta limbas, di kag taol, kasaritak day tao. Asino ka kadi? Anyat aramidam di tarwar, itirwangan ti inaladan. Siya nilakay bali, padanunan ako ma. Sige. Sumrat kayo. Mabali. Adayo lakit di tinagapan dito alakay. Dapan-dapan. Rutay-rutayan ti kawas na. Ken lampong. Sakit nagayad pa'y ti barbasnan. Hamok. Amas daw kay ti langak. Pudno nga dayo ti dinalyasat ko. Aging ga, anagteng ko to'y ayan nyo. Ammom ditoy? Sigo din nga ammom ditoy ayan mi? Wen, adda jak mawatan na pan nakabalin. Nga iso, tinangitunda kanyak dito'y ayan nyo. Ammom no asino ti kadwak? Nila kay Bubod ti kadwam. Usto akade. Wen, husto ka. Mabali. Umay ka. Dumanon ka. Ama, kasano nga ammom akabbalay ko ni Apong Bubod? Gagayem ko, dagiti babasita parswa. Ammo dati may papan kada kayo kanila kay Bubod. Ammo, nga adun tinakay pasungal ngalan nyo ariribok. Iti na duma-duma apaset ti kabakiran. Mamati akon nga do ti ammom. May papan kada kami kini Apong Bubod. Ita, anya ti gagaram kada kami? Inutan na may boss, ti bambantaya kagamang. Anya? Abangan no nalipatan na kon ni Kabsat Bubod. Kinapudno na. Kadkadwak, idi panawan ti gubat ni Bubod. Anya? Apay nga italang nga ibagam? Pasaray, makalipat akon. Nga magsublimot lang tilagip ko. Dagiti banag nga malipatak. Kat may bagakmet lang. Anya? Iso nga ibagam no sa dino ti ayan ni Bubod. Masapol la makasaritak. May papan kadagiti gamang anaidulin.
Idi sakbay apimanaw dagiti hapon dito'y pagilyan. Kwa. Ama bali. Narnakan ti turog na. Nakaturog? Wan ama. Kat sana mabalin ariingan. Kasapulan na ti ina na. Ay. Nuan yaman ti ibagam kan kwa na. Dawatak nga urayam ti panagriing na. Sanen amay tantan ti kayat ko akid dawen kada kayo. Ha? Naske na mapasardengan dagiti agtaktakaw iti gamang. Ken may subli kuma dagiti natakaw. Tapno may dulin damit lang. Sige. Siya kung ti makaam mo, ama. Ngam dawatak ti tulong yo. Wen, talaga ada kami ti kang runaan at tumulong. Awan sa bali ang makapaksyat kadagijay agtatakaw, no saan asika prinsipi agilos. Ammom ka diti may papankanyak? No sa di numan tinagtaudam, san kon nga amuan pay. Tati napatag, ammo kaman nakabalin ka. Ket namnamaek asika ti kasapulan me. Tapno mapaksyat dagijay aman ng gundaway aparswa. Ha? Ay, anyat na pasamak. Apay akila ati kadatan dito'y naggapwak akabakiran. Saan ka na mas daaw, ama? Kas imbaga kon kan ka. Adda na isang sangayan apan nakabalin amang tulong kadata. Ket dayayan. Nadaras ti kadata ditoy. Adimon napuutan. Ay kasla nakaturog aklang. Ket iti panagreeng ko. Nakagting ako iti kayat ko apapanan. Kasta talaga tinapasamak, ama bali. Ita, isurum ti ayan ti kinunam anabayagan abang bantayam. Sumurot ka kanya. At dalaeng iti asida. Partakan nyo! Da kayo anang isit ta parswa. Nakado tayo manan iti binunag. Agasam nadagsin dagitoy abalito. Ngam kabailan tayo mat abunagan. Babaen di panang sobli tayo. Alawan! Ngam di ka sumanao ang sisit. Amangan no ad-adda mabanog ka! Ay sus! Sa anak analaka amabanog. Pangulumi amang mangkik. Di oray man no siyaklaan ti mangimat iti maysa. Apidaso ti balito. Di ka nagpalastog kunak manan ang sisit. Ala! Darasan nyo kit de. Amang ano adadumtang amang lapad kada tayo! Darasin nyo! Sabi ngayon! Pagtitinulungan Salbag! Saan tayo pa yan nakadayo? Adan! Pargasan tayo nga rin! Adda kadwana! Dakas tayo! Lumakita na tayo! Sabatin nyo ida! Ikagumaan nyo alapdan nida! Babanti pa na nga lilaw yo kadakwada! Madia, kadwak amang mangkik! Narigrigat no makita da tayo! Amo dalatan tinagtakaw! Kat awan sa bali! Nasaan ada tayo? He! Di ka man nalalaing ngam siyak! Sikaan sisit! Siyak tinapusgan amang idaulo kada tayo! Wen, nga madi, jay imbagam! Oy! Di kay agrikyar! Pardasan tayo kit din ti umadayo! Tayaw awan mi ida! Ha! Sikan tomat an sisit.
Imbag pa'y dagiti da dumapada manangisit a parswa. Tadidag sasaw. Una, tapas pasurot dala akanayon. Sumardeng kan ansisit. Kayat mon sakit ti sana makadanaw ni ti papanantayaw. Di ka nakarin, unay, mangmangkik. Ha! Amangan no ipunong kupay, kini apo buro ka, timadi nga aramid mo. Nita! Dosagan kan makitam! Kakadwa! Ha? Agsagana kayo! Adday tantilakay kan ti kadwana! Ha? Sige! Terwan nyo idan kadagita armasyo. Nasaysaya at numapaksyat dan! Saan? Diyo aramidan, timbaga ni mangmangkik. Anya! Aglamang kayo kiti. Pingay. Kasayaatan, naglamang tayo. Aglamang tayo, kakadwa. Adda manen naksay, kadagiti babasit akahon. Agpaiso ti kinunam, ama bali. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Prinsipe Agilos. Kabisadok dagiti na idulin iti daytoy a kuweba. Ha? No kasta, nakaumay kan ditoy. Wanama, kadwak ni apong bubod. Ha? Da kayo nga ro tinangyakar ka dagitoy. Wanama, Hmm. agure ka. Apay asaan da ka nakita? Kasano nga ammom anayakar dagiti gamang? Manipod iti sigod anakay dulinan da. Ay, atiddo gasalaysayan. Ken, aging gaita, kat saan ko paila maawatan? Anya? Kasano dayta? Nagtagtagay na pa. Kaslapud-pud no tinatagtagainip ko. Kat sinapul ko daytoy a kuweba. Impagarop ko no kanibusan akon, iti daydi a panagriga iti bantay. Ngem napigsa ti kararag ko, ket naisalakanak. Tiam mo kede, ket nagaburanan dagiti gameng. Ngem babaan ti tagtagainap, natuntunak ti nakayakaran da. Narigat sa apat yan dayta nga ibagbagam, ama bali. Mawatang ka, no di ka mamati. Ngem kasta ti napasama. Ita, tulungan na. Tuntunin ta, dagiti mapukpukaw agamang. At dalang iti asidagdag iti napukaw agamang, ama bali. Kasta? Ngem, amang ano marigatan ta amang isubli ditoy, kadagiti agamang. Anya? Nabilag ti Pangulo dagiti agtatakaw. Addaan iti nangisit apan nakabalin. Addaan kamet titipan nakabalin. Ammo kakabailam. Addaa kakadwam Prinsipe Agilos. Hoy, bakla! Turog ka la, turog! Apo, Broka. Sika man lang ang tinagbati dito'y teritoryo. Dagiti nangisit a parswa. Apay adi kasi morot. Taisupay mo ti maimbot mo kadagiti gamang. Dinakla kadimutan maawatan, Apo Broka. Dandani akon agpultit. Kit kita amat tinagdakkel aboksit kon. Anya! Masikog ka kadimanaan! Taan niya't panangkitam iti boksit ka. Ha! Sigod mat ang nagdakkel ti boksit mo. Gapot aday tala mga lunon iti matiliw mo apadam anabi
daramidam. Di mo man lakaramkaman! Masikogak, ngambay apaman amay poltet ko ti karga ti boksit ko. Kabaelak tumanan ti agimat iti ado. Apo Buroka! Apo Buroka! Apay! Bakas abinir nga sak iti imol! Anyat madamag! Sumunga din dagiti kapadak anang isit a parswa abinaon mo at dadan. Aha! Nasayat! Ado ti imot da! Ado, Apo Buroka! Adon tigamang tayo! Di mo iramraman tabagim, imol! Sadot ka! Iso di ka mang namnama! Ama iranod ka iti husto! Kamin, Apo Buroka! Sumabat kamin! Di aking kapanunutan, iti panaglamang ni... Hoy! Ansisit! Di kag pakalaeng! Tasyak ti Pangulo yo! Sumardang kayaw! Day tangaan sisit, Apo Buroka! Agin lalaeng! Sumardang kayo kunakmat! Ado pa'y tinabati agamang! Ado! Ado pa'y Apo Buroka! Ngam marikatan kami lakit di amang awit kadagigay. Tapay! Adan kadwa, jay dudugan alakay amang banbantay kadagigay. Anya! May nga kabanwag ti kadwana. Amangan no saan na pumanaw day jay. Kat agbantay mata ni jay. Mabutang kayo! Ha? Apo Buroka. Apo, Buroka, amangan no awan gaway mi. Kayat mo kadi amapukaw kami. Anyan topay, imang kadkadwakan ka no awan kaminton. Agsagan na kayo! Kitag subli kayo igay! Anya! Paksyatan nyo na jay alakay! Agraman ti ibagbagayaw ngagtotobaw! Ama Bali, nasaysayat no agbatikan. Siyaklangan timang tuntun kadagiti napukaw agamang. Saan, Prinsipe Agilos? Agpaggad ka. Saan? Dispensaram. Ngam amok asaan akon makapaglibaken ka. Amok ababaan ti pan nakabalin mo. Naam-am na kon. Ama Bali, Babaan tinagan ko. Saan na may libak ti pudno akin na siya sino? Ama, tinagan mo abali, ket maipataros abalito. Ay, huwan. Ay, makabasolak, nujak ilatakin ka, no asino ka talaga. Aramidem ti rumbeng, tapno agbaligi ta itinasayat apanggapta. Ama Bali. May saak ng kantado, ket pakawanan nak, no nagsangala kiti istorya, tapno maalukoy kailang asumurot kanya. Alangarod, saan tan ngagdadali ti gundaway? Sa pulen ta dagiti ng takaw, itinapukaw agaman. Aduan ang ngisit aparaswa ti makitkitak. May sa titurungan da. Makitkitak matida, Prinsipe Agilos. Dagita lakit di tinang takaw itigaman. Nakita ki din dagita.
Nalabi. Adda lang iti asidag ti teritoryo da. Kastama ti pamati. Anya ti aramiden ta. Agkalkalatik iti panagdengeg ko ti sarsaritaan da. Agsublida ka no iti naggapuan da. Ket alaan da aminan iti gamang. Anya. Masigurado kon ama. Isu da tinagtakaw. Makitak ni Buroka. Ni Buroka. Tiray nati kinadakas. Dayjay manen aburuka ti makaengkwentro. Saan kun apaluspusan? Darasan niyo! Babasit kayo unay! Iso analaka kayo la alumlum south! Oray! Tandaan kayo iti panakabaling! Kabalan niya walabanan dagiti gwardya iti kuweba! Abuburo ka! Nakaputbutang met! Partakan niyo! Apay ngagsarimadeng kayaw! Pa! Aputang kami! Agdaraw kayaw! Di kayag butang tadamat pan nakabalin yaw! Ay, alipupog! Anak ni Saway! Agda dito iti mortal ang kabusor ko! Huston! Pagsaradagam ti alipugpog, taagsango ta iti patas! Agsango ta iti patas! Agilos! Iti kaano man? Sa anak amamati akayat mo ti patas alaban. Buroka. Ang mala! Ikan kay ti gundaway. Wan! Katuray sika! Ikan kay ti gondaway! Napatay mo ang dagiti pasurot kao! Napabutngan mo tan ti kadwam itay! Kat kinakyasan na kan! Iso nga ita! Maabakan! Ditakan! Ang ditakan tumanan agilos! Nakalibas manen ni Buroka. Ngem agpatinggan to latta ti kinadakas na. Wen. Adan to pagpatinggan na. Gaputa patyek nga iti kaano man. Dinto ring bawan ti dakas ti kinaimbag. Agyamanak manan Prinsipe Agilos. Kapukin ka. Napaksyat dagijay apasurot ni Buroka. Napaksat da. Ngem saan pa'y ana isubli dagiti tinakaw da. Ngem di ka agdanag ama. Tuntunak dagiti napukaw agaman. Ditan gagayem, tinagdibusan ti istorya at tampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasat ti immortal a hero. Dito'y drama anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Mary Jane Castro. Sound effects, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon